Kõige suurem keerukus on pikaajalisele survele vastupidamine. Ja ei saa enda elu üles ehitada mingisugusele positsioonile. Tundub, et just siis, kui sa selle ameti said selgeks, pead sa selle ameti maha panema. Kas toidupoes käimine on ka kohtumine valijaga? See võib kujuneda selleks. No oli ikkagi reaalselt küsimus, et kas ma olen olemas, kui ma ei lähe tööle. Kas me võime öelda, et Riigikogu saal on samamoodi läbilõige ühiskonnast, et samad väljakutsed, mida me näeme üldises populatsioonis, ilmselt me näeme neid tegelikult kindlasti samamoodi rohkem. Seal saalis? Kindlasti seal on neid liigse sooritusvajadusega inimesi keskmisest rohkem. Käid rahvamajast rahvamaja ja võtad moosekandi kaase ja siis tantsid endast veel jaakamate prouadega ja niimoodi. Et no, kas keegi arvab, et see ilmtingimata nagu meeldib mulle, et see pakub mulle tegelikult ilmtingimata väga suurt rahuldust. Tere kõigile! Kui tavaliselt me ajame juttu stuudios, siis tänane vestlus on teistmoodi, sest me oleme siin Paides Arvamusfestivalil ja võtame ette ühe väga olulise teema, milleks on see, et sellise dramaatilise nimega kui üksildane on tipus. Ehk siis räägime täna tipppoliitikute vaimsest tervisest ja väljakutsetest, mis selliste vastutusrikkaste positsioonidega kaasnevad. Ja põhjuseid, miks sel teemal rääkida, on selgesti mitu. Üks on see, et meie sellisel viimastel aastatel üsna polariseerunud poliitikamaastikul, ma arvan, et iga katse selleks, et tuletada meelde vastastiku üksteise inimlikkust, on üks väärt ettevõtmine. Teiseks sellepärast, et kui tihti ollakse harjunud võibolla võimu, seostamegi sellise institutsionaalse nähtusega, siis tegelikult on see üks väga-väga universaalne teema, mis puudutab meid kõiki. Ehk siis võimu, isikliku võimu ja mõju on meil kõigil erinevates rollides, olgu see lapsevanematena, kolleegidena, partneritena ja nii edasi. Nii et julgustan meie head publikud täna mõtlema selles vestluses kaasa ka selle külje pealt, et kuidas need samad küsimused teid endid puudutavad. Ja kolmandaks, meid intrigeeris oma nendel vaimse tervise teemade radadel see mõte, et vaimsest tervisest räägitakse viimastel aastatel hästi palju. Et isegi nõnda, et ütleme, et tegemist on ühe väga seksika teemaga ja kus vaimsest tervisest ei räägita, seal oleks ikkagi juba ajast maha jäänud. Aga meil lekkis küsimus, et mis tasandini see vestlus võimalik on, et kas meil on võimalik ka riigijuhtidega, oma tipppoliitikutega rääkida nende kogemusest vaimse tervisega. Ja mul on väga hea meel, et see on võimalik, sest minu kõrval istub täna neli väga-väga suure ja mahuka kogemuste pagasiga poliitikud, kes selgelt tutvustamist ei vaja, nii et ma ei hakka teie kõigi resümeesid ette lugema, vaid piirdun nimedega. Minu kõrval Urmas Reinsalu, Yoko Alender, Sven Mikser ja Jevgeni Ossinovski. Olge head, teeme neile ühe suure aplausi sellest, et nad on valmis täna oma kogemusi jagama. Ma tegin tänaseks valmistudes natukene statistikat ja arvutasin kokku sellise imeliku numbri, et ehkki te kõik olete noored inimesed, siis nelja peale kokku on teil, kui siis olla staaži poliitilistel ametikohtadel, ühe Eesti inimese keskmise oodatava elu ja jagu, ehk siis 77 aastat. Sain sellise numbri kokku. Just. Aga ma ei too seda numbrit välja mitte ainult selle jaoks, et teie ekspertsust rõhutada, vaid ka sellepärast, et te kindlasti olete märganud seda, kuidas viimaste aastate, ka aastakümnete jooksul meie ühiskonnas on vaimse tervise teemaline arutelu väga-väga muutunud. Et kui kunagi mõeldi, et vaimne tervis on üleüldse lihtsalt üks hullude teema, eks ole, et vaimne tervis on ainult inimestel, kes on hullud, siis jõuti kuskilt maalt sinna vaani, et inimestel on füüsilise tervise kõrval ka vaimne tervis. Ja tänaseks me vist oleme seal, et keegi ei kahtle selles, et inimestel on üks tervis, millel on nii vaimne kui füüsiline pool. Aga ma küsiksingi teilt alustuseks, kas teie mäletate, millal teie teadvustasite endale seda, et teil on olemas selline fantastiline asi nagu vaimne tervis ja et see on ehk midagi, mille eest tasuks täiesti teadlikult hoolt kanda? Mäletate te, millal selline mõte teile tekkis? Alustame näiteks Jokost, kui sobib. Jaa, no ma arvan, et ma siiski olen nagu tajunud, et ma olen tervik ikka päris varasest noorusest, aga kuna me siin räägime just sellest, öelda töö kontekstis,
siis võib-olla kõige eredam mälestus on mul siiski 2019. aastast. Mõni kuu peale Riigikogu valimisi toimusid siis ka Europarlamendi valimised. Ja siis sel ajal ma kogesin sellist esimest hästi päris ränka läbipõlemist. Ja pärast, kui ma hakkasin sellest vaikselt välja tulema, siis ma otsustasin sellest natukene ka oma erakonnas rääkida, kuna meil juhtumisi toimus üks strateegiapäev. Ja siis ma kuidagi esimest korda nagu tajusin, et see on oluline, et me sellest räägime ka oma nii-öelda kollektiivis, kui sellist terminit kasutada. Ja see oli nagu minu jaoks mingi selline natuke, noh, see kogemus oli lihtsalt nii värvikas, et see nagu oli minu jaoks mingi selline üleminek või ma nagu tajusin, et see on mingi teema, mis tegelikult ka selle ameti juures on oluline ja ka siin tuleb proovida oma kogemust ära kasutada ja oma panus anda. Aitäh, Joko. Sven, kas soovid jätkata? Ma ei oska seda niimoodi dateerida. No, ühest küljest muidugi tervis on tervik, teisest küljest neid kõik võimalike probleeme, haigusi, nii-öelda seda mitte terve olemist on ju tohutu diapasoon. Et seda, et erinevad pingeolukorrad võivad mõjutada nii füüsilist kui vaimset toimetulekut ja heaolu, et no, see iseenesest ei ole kuigivõrd raketiteadus. Et muidugi mingi aastakümneid tagasi ilmselt stigmatiseeriti vaimse tervise teemasid ja mingil määral teatud kontekstides ja teatud professioonide puhul ilmselt tänapäevani välja. Et selge on, et ilmselt ütleme, kultuuri valdkonnas tegutsedes võib-olla avameelitsedes oma vaimse tervise teemadel, see ilmtingimata ei ole karjääri lõpetav, teatud teistel elualadel võib olla, nii et ma arvan, et see on võib-olla selline, ütleme, poliitiku töö eripära või ütleme, juhtiva töö eripära, et seal tõenäoliselt on see võib-olla nii-öelda inimestel väga avameelselt oma vaimsest tervisest rääkimise võtmes üks selline kaalumise koht. Aitäh, selle teema juurde me tuleme täna kindlasti veel tagasi ka, et on see tõesti kuidagi keerulisem, aga jätkan siin, küsin Urmas sinult, on sul mingi selline mälestus, et vormus see mõistmine ühel hetkel või on see sinu jaoks alati väga loomulik olnud? No, ma arvan, ühiskonnas on väga palju hoiakud muutunud alates, ma ei tea, ihunuhtlusest, eks ole, kui me mõtleme ühe inimpõlve jooksul või ma ei tea, mingit pidi alkoholi tarbinuna autoroolis olemisest ja nii ka, ma arvan, see vaimse tervise probleemid on ikkagi siin enne kõike võibolla viimase dekaadi jooksul väga selgelt ühiskonnast teadustanud, see on väga positiivne mõistlik ja siin niisugust võltsäbi tunda ei ole küll mõtet. Aga ega poliitiku elu on ju väga palju, me puutume kokku, kui me rekõneleme, ütleme siis niisugusest väga tugevast ülevoolavatest ka tunnetest, mis inimest läbivad, ütleme, kõik puutuvad kokku oma eraelus, pereelus, tööelus, üldise stressifooniga, siis poliitikul käivad need loomulikult ju tõusude mõõnudega. Vahel on põhjust olla väga pettunud ja kurb, kõik me oleme seda tunnet mingitel hetkel kogenud, vahel oled see väga rõõmus, on positiivsed arengud ja selles mõttes, et tega ma olen oma kõrval näinud, et Juko viitas ka oma kolleegidele, inimesi, kes ka mingil hetkel vajavad sellist julgustust, kus on näha, inimesed jooksevad kinni. Me kõik jookseme mingil hetkel kinni mingiks hetkeks. See, ma arvan, see tunne on kõigile mingit pidi tuttav. Ja võib-olla poliitikas on seda palju rohkem riski juhtuda, kui seda avalikusele ka välja paistab. Meil kõigil endil on küll plugusid sellest, kuidas meie kaaslased või konkurendid me oleme tundnud, et on mingil hetkel on neil lihtsalt ka vaimselt väga, väga raske surve on peal. Jevgeni, kuidas sina täiendaksid? Mis see küsimus oli? Küsin sinu kohta individuaalselt seda, et millal sina jaoks kuidagi teadvustus see, et vaimne tervis on asi, mille eest sa peaksid üldse teadlikult hoolt kandma?
kuskil ülikooli algusaastatel tõenäoliselt. Ma arvan, kui vastata täpselt küsimusele. Ülejäänud siin rääkisid niisama. Mina õppisin ülikoolis kohtupsühhiaatriat, minu õppejõud ka, küll õigusajal õppejõud härra Järvele edistub. Õppejõud saab lehvitada, vaatame kohe, väga meeldiv, aitäh tulemast. Aga võtan kinni sellest sõnasabast, mida Sven välja tõi, et juhtivatel kohtadel üleüldiselt võib olla keeruline mingitest haavatavustest rääkida. Aga vaataks korra seda, et tipppoliitikuna võib muidugi tõmmata paralleele ükskõik mis muu juhi rolliga. Aga tundub, et seal on palju ka selliseid spetsiifilisi eripärasid ja psühholoogilisi väljakutseid, mida mujal võib-olla nii palju ei kohta. See on ennekõike suur avalikkuse surve. Vajadus jääda äärmiselt diplomaatiliseks ka siis, kui oled võib-olla väga selge isikliku rünnaku all. Et neid poliitikaspetsiifilisi oskusi nõuab teie töö väga palju. Osad neist on ilmselt kaasa sündinud, kuidagi iseloomulikud, teisi asju tuleb õppida. Küsiksin teilt, et mis on just teie jaoks olnud selline asi, mida teil on tulnud kõige rohkem teadlikult harjutada, et psühholoogiliselt selle töövastutusega toime tulla? Mõnel tuleb juba hästi välja kõigi inimestega rääkimine, aga on õudselt kehv otsuste tegija. Teisel jälle vastupidi. Mis teie jaoks on olnud selline õppimise koht? Küsin Jevgeenilt. Õppimise koht poliitiku elus või vaimse tervisega seonduvad? Ma ütlen nii, psühholoogilistest väljakutsetest, mis selle ametiga kaasnevad? Mis on kõige raskem olnud, mida on tulnud? No ja, eks loomulikult kõik kolleegid teavad, et meil on need inimesed, kui te kuskil kohtate seda parteivärvides telki, et siis seal on need inimesed, kes rõõmsalt reipal sammul teie poole lähevad ja siis mõned teised, kes siis pihuvad ise sinna telgi varju ära peita, sest ega nad tegelikult väga palju inimestega suhelda ei taha. Ma vist olen kuskil vahepealne selles osas, aga ma arvan, et tipus kõige suurem asi ja kõige suurem keerukus on pikaajalisele survele vastupidamine. Ma küll arvan, et üldiselt teatud tasemest peale poliitikas on ainult sellised inimesed ongi. Eks siis need, kellel seda võimekust ei ole, nad lihtsalt edasi ei jõua, kukuvad enne maha. Ja see surve ei ole ainult siis see, et tööd on palju, mis on ka tõsi, aga tõepoolest ka see avalik rünnakute all vaimselt vastupidamine. Et see on kindlasti kõige jõhkram asi, et et loomulikult, eks seal tekivad oma coping mehanismid, toimetulemise mehanismid tekivad ajapikku erinevatel inimestel erinevad, aga see tõenäoliselt on kõige nagu jõhkram värk selle ameti juures. Edasi minnes, et kindlasti on see, et poliitika on iseenesest selline üsna julm konkurents, aga see ei ole poliitika, ei tee poliitikat võib-olla unikaalseks kõigi teiste eluvaldkondade seas. Et tõepoolest teha poliitikutel ju, kuna poliitikud ju nii-öelda personaalselt või tähendab perioodiliselt võetakse valijate poolt tööle ja ta on permanentselt mingisuguses valimistsüklis, ta peab ennast tõestama inimeste ees oma nii-öelda kõlbulikust ametis jätkata inimeste ees, kes tegelikult ei ole nii-öelda valdkonna spetsialistid. Et kui tavaliselt nii-öelda tööle võtavad inimesed, kes valdkonda väga hästi tunnevad, siis poliitiku võtab tööle tegelikult ju lai avalikus, kes võib-olla konkreetse valdkonna poliitiku eluvaldkonnas ei oma erilist kompetentsi ja spetsialiteeti. Ja kahtlemata ka konkurents, kuna valijad on ainult üks hääl, siis iga poliitik on iga teise poliitiku konkurent ja tihti peale ka konkurenti üritatakse nii-öelda ka psühholoogilise survega ju rajalt maha võtta. Aga ma arvan, et mis on poliitiku puhul või ütleme avaliku elu tegelase puhul mõnevõrra erinev teistest, on eeskätt see, et sa tõepoolest ei pane nagu ust enda järel kinni. Et kui sa oled avalikult tuntud inimene, siis sa viibid selles töökeskkonnas, selles avaliku tähelepanusfääris praktiliselt kogu aeg, kui sa ei ole oma enda koduseinte varjus.
Ma just eile öösel kella 12:30 paiku tantsides siin lava ees vaatasin, kuidas inimesed, kes tõenäoliselt tundsid ära minu kui avaliku elu tegelase ja poliitiku või ütleme võib-olla ka avaliku elu tegelase mingis muus sfääris, et võtsid välja telefonid ja asusid mind filmima. Et see tõenäoliselt, see mõnevõrra eristab poliitikut või avaliku elu tegelast võib-olla paljudest teistest inimestest. Jaa, no võibolla minu jaoks on olnud kõige raskem saada lahti sellest, et ennast samastada selle rolliga. Ma arvan, et see ei ole ainult poliitiku ametis oluline. Ma arvan, et see, et ennast oma tööga, oma rolliga mitte inimesena samastada on oluline harjutus kõigile. Ja sellega käib kaasa ka selline arusaamine, et iga üks saab anda oma panuse, teha oma osa, aga ta ei saa seda kõike võtta enda õlule. Ja selle kohta on üks tore lugu, Hiina lugu, et oli üks küla, kus siis oli kuulda, et põõsastes käib mingi sahin ja tekis siis selline jutt, et see on üks mürgi madu, kes seal põõsastes on ja küla siis leppis kokku, et tullakse siis kokku ja minnakse seda ussi tapma, aga üks mees siis mõtles, et tema on ikkagi see õige kangelane, kes siis üksi läheb öösel ja selle mao enne ikkagi oma kätega ära kägistab. Ja läks siis öösel sinna ja kuulis jälle seda praginat ja nägi just kui seal ka midagi pikka ja hüppas ja viskas ja ennast sinna selle ussile hakkas teda kägistama ja siis hommikul hakati seda meest taga otsima. Mees oli kadunud ja siis leiti ta sealt põõsastikust oksa otsas ennast siis hukanuna. Eks ole, et selline õpetlik lugu sellest, et me ei saa keegi nii-öelda võtta kogu vastutust enda kanda, et me saame teha selle, mis on meie roll ja me peame muus leppima ka usaldama elu, et see võibolla on olnud minu jaoks kõige suurem väljakutse ja selline amet, nagu kõik ametid, kus sa töötad inimestega, on erakordne võimalus enesearenguks, et kui seda teadlikult teha ja võibolla ka kõige huvitavam on minu jaoks olnud see selline väärtuspõhise juhtimise juurutamine ikkagi ka selles ametis ja selle julguse leidmine, et käia oma teed. No, mis on võibolla kõige suurem pinge koht, ütleb aegalt hooti, on see, et sa töötad mingi idee nimel, sa usud sellesse, sa veenad oma erakonnakaaslased ära, sa saad sellele ka siis avaliku toetuse valimistel, niivõrd kuivõrd, siis sa pead ära veenama oma konkurendid, koalitsioonis, et see idee läbi suruda ja siis see mingi aeg on. Ja siis tuleb üles uus koalitsioon ja tõmbab selle lihtsalt viskab prügasti. Ja nii on juhtunud erinevaid aegadega. Ja ma arvan, et see on tegelikuses küll võibolla see nii-öelda poliitikas, kus seos pingutuse, pika töö ja siis tulemuste vahel või palju katkendlikum kui ükskõik millisel teisel looval või ka puhtalt administreerival alal, ütleme, olgu ta see äritegevus, inseneeri ja mingi muu loomingune eluvaldkond. Et see on kindlasti stressi tekitav. Et võibolla seda, ja ma olen elus ka mõelnud sellele aastatega, on tulnud ka võibolla vähem minus sellist kompromissitust. Ma tunnen ise, et mul on tekinud seda empaatiat rohkem ka teiste positsioonide suhtes, ka konkurentide positsioonide suhtes, et elu ei ole nii suugi mustvalge joonis. Võibolla ka Eesti poliitikas kõneleda, mis mulle tundub ka tekitab nii poliitikas olijatele stressi, aga võibolla ka laiemalt seda vaimset stressi ühiskonnale on just nimelt see nii-öelda poliitika käsitlemine niisuguse null summa mänguna, eriti poliitika ideede läbisurumise. Aitäh, te toote välja väga huvitavaid aspekte. Ma võtan ühest siit kinni. See sõna roll on meil korduvalt vestlusest läbi käinud. Poliitikuna tõepoolest, teil on kohutavalt palju rolle,
alates valimistsüklist, eks ole, et ühel hetkel tuleb midagi teostama hakata, järgmisel hetkel ennast jälle valijale maha müüa. See roll vahetub vastavalt sellele, et olete te sattunud parasjagu opositsiooni või koalitsiooni või suusia valitsusse või istutude Riigikogu saalis. Neid rolle on nii palju. Kas nende vahel navigeerimine on teie jaoks ka keeruline? Ja ma olen selle peale hästi palju mõelnud, et ma olen aastaid saanud osaleda ühes sellises toredas Eesti naise, tubli Eesti naise Annika Arrase poolt algatatud naispoliitikute võimestamisprogrammis. Ja seal on minu osaks olnud just mitte niivõrd see, kuidas naisi poliitikasse tuua ja neid valituks siis aidata saada, vaid see, et nad poliitikasse ka jääksid ja et nad oleksid seal õnnelikud. Ja tihti peale alustatakse neid harjutusi sellest, et millist ametist, noh, kus sa tahaksid, kes sa tahaksid siis olla 5 aasta pärast, et peaminister või mingi muu minister või ma ei tea, Europarlamendi liige. Et ja mina siis oma selle nii-öelda ka see, võibolla siis, kui ma sellest läbipõlemisest alates alustasin nagu mingit natuke nukest teadlikumat protsessi, kaalusin ka selle hästi enda jaoks läbi, et mind läbi elu see küsimus, kelleks sa tahad saada, on nagu kummitanud nagu mingi sõike õudne asi, et ikka küsitakse laste käest, küsitakse, kelleks sa tahad saada ja ühel hetkel ka minu üks mentor küsis, et no aga kelleks sa siis tahad saada ja siis mul tulid täitsa nagu sellised füüsilised värinad peale ja mingi hetk ma siis sain aru, et see tegelikult ma ei taha kellekski saada, ma tahan olla mina ise, et samuti ei saa enda elu ja tööd üles ehitada mingisugusele positsioonile, veel vähem saab seda teha poliitikas, kus väga palju sõltub täiesti teistest asjaoludest, millisesse rolli sa täpselt satud. Et seda olulisem on see väärtuspõhisus, see sinu nii-öelda väärtustele tuginev missioon, mida sa tahad teha, et sa pead seda suutma teha. Ja näha ka neid edusamme, millest siin Urmas rääkis, et sa pead pikka mängu, väga pikka mängu. Sa pead ise nagu suutma ka need väiksed edusammud üles leida ja tegelikult endale ka aegajalt nagu õlale patsutada, et nagu hästi tehtud, et siin ma sain ka natuke panustada võibolla, eks. Et mitte nii väga kinni jääda nendesse rollidesse tegelikult. Urmas ütles juba viitas sellele, et ma olen kohutavalt vana inimene, et ma olen Eesti poliitikas olnud eelmisest sajandist peale. Ma Riigikokku esimest korda valiti mind 1999. Nii et kui mul see Europarlamendi tsükkel nüüd lõpeb, siis ma olen olnud üle 30 aasta valitavatel ametikohtadel siin Eesti ja Euroopa poliitikas. Willie Nelson, kes on minust natuke vanem, ta sai 90 iljuti ja tema ühes oma laulus ütleb, et it gets easy as you get older, et kui mida vanemaks saad, seda lihtsam on hakata ütlema ei. Et noh, tegelikult ma olen ise ka mõelnud, et poliitika on tohutult muutunud selle 25-30 aasta jooksul. Ja noh, ta on muutunud mõnes mõttes, nagu tsükkel on muutunud kiiremaks, tähelepanu välp on muutunud lühemaks, ta on muutunud selliseks noh, antagonistlikumaks, ka kommertslikumaks ja noh, ma ise olen mõelnud, et nüüd, kus ma võibolla tulevikus nii väga palju enam ei kandideeri kuhugi ilmtingimata, et siis võib hakata mõtlema ka niimoodi, et noh, aga võibolla kandideerin ka, eks ma vaatan, aga et noh, Kissinger on öelnud, et ei tasu kunagi öelda diplomaatias eriti, et mida sa kindlasti tulevikus ei tee, et see ei ole väga tark diplomaatia, aga siiski, et ma ütlen, et ma tean küll, kuidas tänapäeva poliitika käib, et ma saan sellest intellektuaalselt aru, et mida tuleb teha, et olla edukas, kuidas tuleb teha selfisid, millise perioodiga, mis kella aegadel neid postitada, et nad muutuks viraalseks ja niimoodi. Aga ma tean, et ma ei taha suurt osa sellest teha. Et ma tean, mida tuleks teha olemaks edukas, aga see on mulle tegelikult vastumeelne. Ma ei ole kindel, et ma olen valmis kõiki need asju tegema. Ja noh, õnneks nii-öelda vanemane ja kogenenumana sa suudad ka öelda mõnedele asjadele ei. Nii
et see ma arvan on ka sellise vaimse tervise hoidmiseks nagu oluline. Et noh, ütleme, et ma olen käinud siin erinevates valimisringkondades kandideerides ja et käida rahvamajast rahvamaja ja võtad moosekandi kaase ja siis tantsid endast veel jaakamate prouadega ja niimoodi. Et noh, kas keegi arvab, et see ilmtingimata nagu meeldib mulle, et see pakub mulle tegelikult ilmtingimata väga suurt rahuldust. Aga ma tean, et seda on vaja selleks, et olla edukas, et teha ära neid asju, mida ma päriselt pean vajalikuks teha, muutes siin poliitilist diskursust. Noh, ilmselt Jüri Ratas teab samamoodi, et kas ta nüüd ilmtingimata nii väga naudib seda, kui ta seal üle lõkke hüppab, et see on tõesti see, et see olengi see mina ise, et ma tahan seda teha, et noh, aga ta teab ka, et see toob hääli. Et noh, selles mõttes, see on ka üks ja nii-öelda rolli mängimise aspekt. Et noh, võibolla see on jälle selline asi, et ei tasu alati rääkida avalikult, eks ole, kuidas vorsti tehakse, et siis inimesed ei taha seda pärast süüa, aga jällegi ma kasutades oma sellist mõningast staaži poliitikas, ma siis võtan ette ja räägin. Aga sa kirjutasid ju hoopis raamatu ja sellega läks ju väga hästi ja seda sa ilmselt nautisid. No just, ei pea ju tegema, ei pea tantsima prouadega, kui ei meeldi. Aga ma saan väga hästi aru sellest pointist, mida Sven toob ka see, et tõepoolest kõik avaliku elu tegelased on ju avalikumad kui kunagi varem, eks ole. Aga kui selle rolli juurde korra veel tagasi tulla, Urmas. Algne küsimus, ta algnes nüüd väga nii-öelda ämbliku võrgunase vestlus, oli tegelikult see, et kas erinevates poliitiku rollides, kuna poliitiku nii-öelda ametid vahelduvad, noh, amet jääb, poliitiku kutse jääb samaks, aga ameti kohad vahelduvad. Et kas sellega on raskusi. Ei, noh, ma arvan, et nagu kõigis ametites on ikka kogemus muudab, et tekitab seda üleminekut väiksema probleemina. Aga üks asi, mis mul on kõikides erinevates ametites, mis ma olen 20 aasta jooksul siin pidanud poliitikas, on üks asi. Tundub, et just siis, kui sa selle ameti said selgeks, pead sa selle ameti maha panema. See on Parkinsoni universaalne seadus. Ja nii palju, kui ma olen küsinud oma konkurentidelt, kolleegidelt, kõigil ütleb, et tundub, et nüüd hakkas just minema. Ja poliitikas on see, et oma algatatud asjad tavaliselt, et väiksed puud sa istutud, eks ole. Aga kui nad vilju hakkavad kandma, seda neeb, see on ju äreltulja juba. Et, mis on paratamatu, et sina omakorda nopid jälle need vilju, mis on sinu eelname istutanud. Aga Urmas, sul see opositsiooniliidri amet tuleb väga hästi välja. Mina arvan küll, ära jäta seda. Selleks, et pakkuda ka teile vaheldust, armas Sven, ma olen valmis võtma selle moosekandi enda kukile ja me läheme ja tantsime nad kõik Eestima rahvajad läbi. Tuleb ka see aeg. Jevgeni, mida ütled sina? Kas nende rollide vahel on keeruline navigeerida? Ma arvan, et kõige keerulisem on navigeerida nende rollide vahel, mis on avalik versus privaat roll. Et nii me, teatud hetkedel, eriti kui need avalikud rollid on väga intensiivsed, siis on raske olla normaalne inimene väljaspool neid. Ja see puudutab mitte ainult perekonda, kes ka mõnikord kannatab, aga ka lähemaid sõpru või mis iganes muud nii-öelda mitte avaliku siis sellist kogukonna elu, et aga muus osas ma arvan, et mis need poliitiku erinevad rollid on, eks ega üldiselt loomulikult on võimalik oma nõrkusi tugevusi erinevates rollides ka õppida ja see kogemusega kahtlemata tuleb, aga poliitikud jäävad ikka alati ka väga erinevaks, et meil on selgelt ametniku tüüpi poliitikuid, kes on väga tugevad selles administratiivses pooles, oskavad eelnõusid detailini lugeda, eks oskavad sulle öelda täpselt, kuidas tuleks sõnastada mingit paragrafi, eks. Aga võibolla selles teises pooles, et sinna rolli jõuda, et hakata eelnõusid tegema, ei ole selles nii tugevad, vajavad erakonnatoetust. Ja siis on neid, kes ei oska sul ühegi eelnõu kohta mitte midagi öelda, aga rahvas valib neid tuhandete kaupa, eks ju, et mingites muudes rollides on nad jällegi head, et eks need, kes on pikalt suutnud vastu pidada tipus, et eks need on siis suutnud oma tugevusi võimendada ja oma nõrkusi vähendada. Või varjata. Küsin selle kohta, et see, ütleme siis autentsuse kohta, et kui palju te üldse saate olla siis päriselt see ise. Et kui me siin välja tõime selle, et kõige raskem on see avaliku ja privaatse
sfääri piir on ju, et kust see piir teie jaoks konkreetselt jookseb, sest nagu Sven tõi välja tantsupõranda kohta, et kas toidupoes käimine on ka kohtumine valijaga? On jah. See võib kujuneda selleks. Kas on nii, et olla lihtsalt nii nagu, kuidas öelda siis, filtrita, saab tõesti ainult siis, kui sauna uks läheb selja taga kinni ja seal on ikka ainult need inimesed, keda... Väljamaal on päris hea. Sest Eesti rahvast üle maailma kohta varva, siis seal on täitsa hea. Jagate te seda tunnetust? No ega tegelikult ju noh, valdav osa aega nüüd niimoodi tänaval käia, see ei ole niimoodi, et kõik nüüd pööraks pead. Ja, no, see, ma arvan, et siin mängib see Eesti ühiskonna väiksus nagu avaliku eludekelaste kasuks, et see tuntuse koorem ei ole sedavõrd suur. Et lõppude lõpuks kõnnid Tallinnas kaks tänava vahet, et sulle tuleb vastu seal kolm ekraanilt tuntud näitlejat ja üks sportlane ja kaks poliitikut. Ja see ei ole Eestis, ei ole see midagi nii eksklusiivset ebatavalist kohata inimest, keda ka teleka ekraanil on nähtud. Et selles mõttes see niimoodi nagu pidevalt ei koorma, et ma kogu aeg tänaval tunneks, et pilgud jälgivad. Ja, aga noh, tuleb ette selliseid, et mõni nokastanud tüüp, kes tahab näidata see muudele, et ta on nagu sõike äge tüüp, tuleb siis noh, midagi ütlema või näitama, et ta julgeb sulle midagi öelda tänaval või tuleb ütleme mingi inimene kuskil tõepoolest toidupoe kassa järjekorras ja tahab hakata mingisugust ideed jagama, kuidas, ma ei tea, elu paremaks korraldada riigis, noh, viisil, mis võib olla sellesse hetkesse ja sellesse konteksti päriselt ei sobitu. Nii et tead, seda tuleb ette, aga ma ei ütleks, et see on nagu selline pidev raske koorem kanda, just nimelt see selline avalikus ruumis navigeerimine. Seda on tunda, et sa oled pikalt välismaal olnud. Ma enne seda ikka mõnda aega olin kodumal ka. See oli ammu. Aga mina mõtlen ikkagi, et see on kinni selles, kui heal jalal me oleme ise endaga ja kui palju me samastame end selle tööga. Ja kui me tunneme, et me oma töös oleme endast annud kõik, mis on anda ja me lepime ka sellega, et inimestel on erinevaid arvamusi ja ka see on okei. Siis ma arvan, et no see on nagu see, millega ehitada seda, et need kohtumised ei ole häirivad, vaid sageli ka huvitavad siiski. No, ega Jevgenil oli õigus. Ma hakkasin mõtlema, et inimesed, kas poes tulevad ligi, et mul on auto taga, klaanil on kleeps, automaksule pidurit. Ja kui ma üldiselt mulle ikka tulevad Selveri parklas, inimesed tulevad ikka ligi, me arutame seda, mis valitsus teinud on. Ma käisin Soomes selle autoga, aga seal ei tulnud keegi ligi, nii et see välismaa näide peab täiesti paika. Aga kui võrrelda need aastate jooksul, ma vaatan, inimesed on muutunud Eestis avatumaks, nõudlikumaks ja vahetumaks. Tõepoolest, et nad ütleme, noh, sa viitasid seal kassasabas või inimesed tulevad juurde, avaldavad oma arvamust poliitikud. Ma arvan, et see nii nagu on noh, traditsioonilisemates demokraatites normaalselt toimub ja ma arvan, et see on väga vahva. Ja ei, muidugi see on vahva, ega siis me nüüd ei istu siin nüüd kui paha, et üldse rahvas on. Et loomulikult see on väga vahva, lihtsalt ka väga vahvad kohtumised mõnikord ei ole see, mida sa tahad. Et kui sa nagu kell 10 õhtul lõpetad tööpäeva, noh, minul viimati juhtus see, avasin Tallinnas merepäevasid, mul oli järgmine päev naise 40. juubel ja siis ma pidin sõitma läbi Selverist ostma sealt 10 kilo kala ja siis sõitma veel öösel suvilasse. Ja siis olid seal väga toredad Eesti inimesed, kes siis püüdsid aidata mul selle, kuidas ma selle kala ikka sealt leti tagant kätte saan olukorras, kus siis inimene oli juba sealt ära lahkud. No, ühesõnaga, see oli oma ette episood. Aga noh, pärast seda, kui ma olin 12 tundi töötanud, siis ma ausalt öeldes, noh, seda sotsiaalset kontakti, ta ei olnud halb, ta oli väga tore, aga võib-olla noh, mingitel hetkedel sa on tahad olla nagu oma ette. Et see patarei on lihtsalt tühi, jah? Aga kui me vaatame selle rolli tajumise nii-öelda, seda sisemist aspekti ka, et mis te ütlete, kui palju on üldse tark ennast samastada selle poliitiku rolliga?
Ma ühe asja veel ütlen, vabandust, ma oleks meelest ära. Et me hetkel keegi ei ole avalikkuse akuutse rünnaku all. Et, aga ma ei tea, kas Jokko on, aga ülend kolm ma olen lähedalt näinud on olnud, eks, et kui see noh niimoodi ikka mitu kuud, eks ajaleht sõimab sind, siis see kandub nendele inimestele üle, keda sa seal kassas kohtad ja siis seda sõbralikku vestlust on oluliselt vähem ja siis sa tõmbad ise ka niimoodi kinni, sest noh küllab nad tulevad sind sõimama kõik, et ega nad siis ei tule nüüd keegi kiitma ja selles olukorrast see nii-öelda kogu aeg avalikus ees olemine on hästi keeruline ja mõned inimesed sellega tulevad väga, noh ei tulegi sellega toime. Ma võtan siit kinni, ma mõtlesin, et me jõuame selle küsimuseni hiljem, aga kui see teema on üleval, harutame seda korra, sest et selge see, et paks nahk on ju tuleb ajaga ja nagu see vestuse alguses Jevgeni ütlesid, et kellel ei tule, see ju tegelikult ei peagi vastu. Kui palju teid päriselt avalik arvamus isiklikult nagu puudutab selles mõttes, et avalik arvamus on ju ka noh, poliitiku jaoks oluline info mingis mõttes, et ei saa päris nii teha nagu näitleja, kes noh, film tuleb välja, aga et kommentaare ta ei loe selle kohta, sest et need haavaksid teda. Et te ikkagi mingis koguses seda tagasisid, et ju paratamatult saate ja võib-olla isegi peate vastu võtma, et täiesti ennast ära kaitsta ei saa. Kas, kui raske see on? Kas see päriselt puudutab tänaseni veel või olete te see oma kogemusega juba seal maal, et kõik läheb nagu teflooni pealt maha? Üldiselt ma kuskilt lugesin, üks poliitik kirjutas, ütles nõnda, et tavaliselt saan ma kõige rohkem peksa asjadest, milles ma olen süütu ja vastupidi. Et asjadest, mille peaksin saama peksa, saab tegelikult, on avalik kriitika kas olematu või palju leebem. Ja ma arvan, et muidugi, ega inimesed ei ole siis ju telliskivid. Ikka läheb turri ja lähen turri, kui öeldakse, tundub midagi ebaõiglaselt. Et on... Ütleme, seal on hoiakud, ütleme, poliitsiakäitumise või isiksuse nii-öelda kvaliteedi osas hoiakud, noh, need on, mis nad on, subjektiivsed, on nad arukamad, vähem arukamad, aga kui midagi tundub, et täiesti ebaõiglaselt öeldakse, see ajab muidugi närvi inimlikult. Aga et seda, et kas poliitik, ütleme, noh, saab täiesti ignoreerida tagasisidet ühiskonnast, ei, vastupidi, poliitik toimibki selles keskkonnas, see on, noh, demokraatlikus protsessis on see paratamatu, noh, töökeskkond. Vastasel juhul oleks me lihtsalt niisugune ise valitsime ülevõttal. Mm-hmm. Et see on oluline osa mingis mõttes sellest tagasiside ahelest, aga see vorm, milles see tuleb, võib olla äärmiselt agressiivne, äärmiselt kurnav. Et kui me nagu rollidest ka rääkisime, eks ju mõni inimene on ära otsustunud, kõik ministrid on kaabakad. Ja tal jumala üks kõik, kes seal ministritoolis parasi kui istub, see on nagu nii kaabakas, see on juba poliitikuna seda. Et... võib-olla ma selle pealt tulengi siis selle küsimuse juurde tagasi, et kui palju on teie arust mõistlik ennast selle poliitiku rolliga üldse samastada? Kui tähtis see on, et sul on seal kõrval nagu muid identiteete ka, et sa oled, ma ei tea, isa, kalastamishuviline, joogaõpetaja, mis iganes muud need rollid või ettevõtmised inimesel on kirjanik seal uures. Meil kõigil on ju neid erinevaid identiteete ja kuidas me neid täpselt reastame ja millised on prioriteetsed ja millised marginaalsed mingil hetkel. Et ka, noh, ka see muutub ja aga ma arvan, et poliitikas ei saa olla päriselt edukas, kui sa seda enda jaoks nagu ei prioritiseeri, kui see ei ole sinu jaoks oluline tegevus ja roll ja kui sa tegelikult ei taha midagi saavutada. Ja teine, üks asi on kindlasti nagu Urmas ütles see, et kui sulle tundub, et sind nuheldakse ebaõiglaselt või kuidagi nii-öelda üldistatakse, et kõik poliitikud on mölakad. Ma olen näinud päris palju seda, kuidas ajakirjanikud, kes kas üritavad tulla poliitikasse või ka tulevadki poliitikasse ja saavad valitud kohtadele ja nad on üsna niimoodi kergekäeliselt varukast isandal nagu seda, et poliitikud on üldiselt ju korrumpeerunud, nad on üldiselt ebamoraalsed, nad on laisad, nad on rumalad niimoodi. Ja siis neile tundub, kui nad sattuvad ise sellesse poliitikute klassi, tundub neile, et neid koheldakse ebaõiglaselt, sest neile üldistatakse midagi, mida nemad personaalselt ei ole nagu ära teeninud. Et see šokk on nagu erakordselt suur tavaliselt. Ja see on üks asi, mis teeb kindlasti nagu meelemõruks, et loomulikult miski ei jookse päriselt mööda külge maha, et keegi ei taha ju tegelikult olla noh, mingisuguse sellise sopaloopimise nagu objektiks.
aga noh, kindlasti on ka muud. Ma arvan, et Pete Buttigieg kunagi ütles, et poliitikas tasub võidelda nende asjade eest, mille eest sa oled valmis nagu võitlema isegi siis, kui sa ei pruugi võita. Et poliitikas me tavaliselt tahame ennast positsioneerida nendesse või sinna, kus nii-öelda paistab edu. Aga noh, on teatud võitlused, mis on inimesele mingil põhjusel isiklikult väga olulised pidada, ka ühiskondlikes küsimustes. Ja kus nad ei pruugi päeva lõpuks olla sellel nii-öelda võitval poolel. Ja need on ka need kindlasti, kus nagu see noh, emotsionaalselt on, kuna see on sulle oluline, kuna sa pead seda päriselt oluliseks tähtsaks teemaks, et siis kui sa tegelikult ei suuda nii-öelda nagu seda ennast kehtestada ühiskonnas, oma positsiooni kehtestada ühiskonnas, siis see ka kindlasti on psühholoogiliselt nagu raskem. Kui ta on võib-olla noh, mingisugusel teemal, sa mõtled, et noh, lõpuks nii ja naa, jah, meie erakonna positsioon on selline, miks ka mitte, eks ole, esitame eelnõu, hääletame poolt, aga noh, ei lähe läbi, siis ei lähe. Ja et see, et inimene ennast oma mingi ametiga ei samasta, ei tähenda seda, et ta ei võiks seda võtta täie tõsidusega, pühenduda ja olla väga edukas. Pigem noh, see, mida ütleme mingis etapis ka mina kogesin, oli ikkagi reaalselt küsimus, et kas ma olen olemas, kui ma ei lähe tööle. Et see võib ikkagi juhtuda nagu sellisel väga sügaval tasandil. Et selles mõttes ja ma arvan, et noh, tuleb endalt ikkagi küsida ka, et või kuidagi mulle nagu oli oluline, et endale ja oma lähedastele ka nagu läbi käia see tee, et ma võin sellest ametist loobuda. Et siin Sven rääkis ka, et kandideerin ei kandideeri, et sa ei saa olla sõltuv nendest rollidest ja nendest ametitest, et see annab sulle ikkagi vabaduse käituda enda põhimõtete järgi, enda väärtuste järgi ja võib-olla ka noh, sealt edasi minnes siis leppida sellega, et noh, mitte kunagi kõik ei ole kõikide otsuste poolt, mida me teeme. Et see on ka oluline teadmine. Ja see on ka okei, et kui enamus on siiski olnud poolt, siis on see otsus õige aegne. No, ega ma arvan neid rolle, ütleme seda niimoodi, et rollist ennast lahutada ära poliitikuna, umbes nagu pangaametnik, ütleme, et ta ei pruugi jagada panga, ma ei tea, Swedbanka seal laenupoliitika seisukohta regioonides, aga et ta tegelikkuses teeb oma tööd, et leib lauale saada. No, vähemalt tipppoliitiku puhul ma arvan, et see oleks ebaaus, ebaveenev. Et loomulikult see olen mina, ma kirjutan nendele seisukohtale, mis ma väljendan alla, ma vastutan selle eest, ma võitlen selle eest. Et see ettekujutus, noh, et ütleme, kui ka näitlejad kritiseeritakse, ega siis ei kritiseerita ju kuningas Liiri, kes laval oli, või Hamletit kritiseeritakse ikka, ma ei tea, Ain Lutsepp, eks ole, kuidas ta laval seda rolli mängis. Et ta on ikkagi selles mõttes, ma arvan, et see võrreldes muude ametitega, et me siin ütleme, tavaliste ametitega on ikkagi poliitik ja selle poliitiku roll ja see, kes ta on, millesse ta usub, on ikkagi kattuvad. Ja loomulikult on inimesel oma perimeeter erinevaid rolle, pere isa, eestlane, sportlane, mis iganes inimesed tegutsevad ju erinevates valdkonnas. Ma mäletan kunagi, Edgar Savisaar kirjutas väga revolutsioonis artikli, mis ilmus Vikerkaares, ma arvan, et see oli 88, kreedo, inimene, eestlane, kommunist. Ja see ei olnud sugugi mitte tagurlik artikkel, vaid toona tõlgendati seda väga progressiivsena, kuna ta ütles välja, et näed, eestlane ja kommunist saab olla siis ühes lauses hingetõmbega. Et siis Savisaar oma poliitikukarjääri alguses määratles need rolle siis endaks nii. Võib-olla sellest samastamisest väike kommentaar siia lihtsalt, et samastamine tähendaks näiteks ka seda, et mina vastutan iga sõna eest, mida Urmas Reinsalu siin välja suust ütleb. Et ka see võib olla üks nagu rolliga samastamise probleem. Et sa, kui sina oled, kui sina oled poliitik, siis ka kui Urmas Reinsalu on poliitik ja mina olen poliitik ja kellelgi ei meeldi midagi, mida Urmas Reinsalu teeb, see kandub üle ka minule. No seda ära võtta endale, seda koormat ole hea. Ei, aga on mõneti õigus. Ka inimesed ütlevad, Urmas, mis sa vassid, see ei saa jõulisemalt selle valitsuse vastu, ütleme. Ja et see on veel kertsi, et see on täitsa niimoodi oma iva on, Jokko, ma saan aru, mis ta.
Mina mõtlen sellest niimoodi, et võibolla Joko sinu vastusest ennekõike lähtuvalt, aga tõepoolest ma ei tea, eraette või suure kontserni juhiks võib inimene tahta ainult ego pärast. Võib tahta raha pärast, võib tahta erinevatel põhjustel. Võib, loomulikult võib seda tahta ka peaministri või see võib olla motivatsioon ka peaministriks saades. Võib-olla mõni inimene lihtsalt naudib võimu tunnet, võimu juures olemist. Aga nagu ütles Sven, eks ole, et poliitikas on mõtet võidelda nende asjade eest, mida sa tead, et sa ei pruugi võita. Et ma arvan poliitikutena ja öelgenud, kas see on nagu korrektne oletus, aga suuresti te lähtute ju mingisugused missioonitundest. See ei ole kõige lihtsam amet, mida valida. Ja ma natuke kahtustan, et on ikkagi ametid, kus te saaksite rikkamaks ka. Et selle ameti pinge on niivõrd suur, et kui sinna juurde on kirjutatud sisse see nagu missioonitunne, siis selline samastamise võimalus, et tõepoolest ma hakkangi võtma vastutust, kandma kogu maailma enda õlgadel ja selline suur läbipõlemise oht võib ju väga tõenäoliselt käia selle ameti juurde. On see nii? Üks anekdoot oli kunagi, kuidas küsiti ühe panga direktori käest, et kui palju teil siin pangas inimesi töötab ja ta vastas, et ma täpselt ei tea, ma arvan, et umbes pooled. Ega see, no poliitikas öeldakse ka, ega seal on ka erineva motivatsiooniga inimesi, on neid missiooni inimesi ja on visiooni inimesi ja on neid, kes ta karieriste ja populiste ja kõik, igasuguseid. Ja siis alati öeldakse, et noh, et võiks võtta ainult need, et rahvas võiks valida ainult need, kes tegelikult teevad tööd, kes on missiooniga, kes on visiooniga ja nii edasi. Et võiks, noh, et kui neid on 1/10, teeme parlamendi 10 korda väiksemaks ja asi lahendatud. Aga noh, proportsioon jääb ikka. Et siis ka need sellest 10-liikmelisest parlamendist ikka on neid 1/10. Kui neid on täpselt nii palju. Võib-olla ma optimistine usun, et neid on ehk rohkem. Aga nii nagu igas see, noh, iga töö, et ega poliitikutöö ei ole ilmtingimata nagu raskem, noh, seda raskust võib ju ka defineerida mitut moodi kui mingisugune muu töö. Ja kindlasti on alasid, kus tippu jõudmine on võib-olla objektiivsem ja seetõttu palju keerulisem kui see on poliitikas. Et poliitikas võib olla silmapaistvalt edukas inimene, kelle kohta märkimisväärne osa ühiskonnast on veendunud, et ta ei ole tegelikult väga võimekas või väga tark. Et tippspordis näiteks olümpiamedalini ei jõua inimene, kes objektiivselt ei ole hea ja tugev ja edukas sellel olal. No ei ole võimalik, et ma tegelikult ma jooksen aeglaselt, aga ma võidan 100 meetri finaali või pääsen finaalis. Poliitikas see, no, tundub, et see võib juhtuda niimoodi. Nii et selles mõttes, aga noh, ka jällegi, et mujal võiks teenida rohkem. Võibolla võib, kunagi üks väga huvitav küsitlus, mille üks Eesti juhti vajakirjandus väljane tegi. Ta tahtis tõestada, ilmselt see tees oli see, et poliitikud on üldiselt kõlbmatud tegema muud tööd. Ja siis nad võtsid mingit juhusliku valimi siis tööandjaid ja andsid neile ette mingisuguse juhusliku valimi riigikogu liikmete nimesid ja küsisid, et keda te neist värbaksite. Ja nad jõudsid järeldusele, et poliitikud suurel määral ei kõlba muuks tööks. Ja toona oli meil riigikogus oli näiteks üle 70 aasta vana tipplavastaja ja näitleja Kaljo Kiisk. Ja ma olen kindel, et ei taksoettevõtjad, ehitusettevõtjad ega väga palju teised tööandjad ei leidnud, et neil oleks sellisele inimesele midagi pakkuda. Mis ei tähenda, et see inimene oleks kõlblik ainult poliitikaks. Ta on tegelikult absoluutne tipp väga elitaarses valdkonnas. Nii et noh, see poliitika erilisus, ma võib-olla vahete vahel nagu hindame seda ka natuke valesti. Joko tahtis midagi lisada või? Nüüd on kõik midagi lisada, väga hea. Ma ei ole rollidest, ma ei vastanud midagi, aga lihtsalt natuke see sama, et või ka sellele küsimusele vastuseks, et poliitika on selles mõttes eriline, et sa ju ei paku inimestele mingit konkreetset oskuste tööriista. Et sa mingis mõttes juttu märkides müüd iseennast, no ma olen alati öelnud ka kõikidele inimestele, kes tahavad valimistele minnes kandidaadid siis pakkuda mingid suuri lubaduste pakette, et ma üldiselt ma ei usu, et valija, okei, on sellised monetaarsed valijaid, kelle jaoks
valimine on nagu partertehing , eks ju , et teie annate mulle 10 eurot lapsetoetust , mina annan teile hääle . aga neid on pigem vähe , et üldiselt inimene , kui ta hääletama läheb , et siis ta tegelikult mõtleb , et kas nendes olukordades , mis võivad esile kerkida selles töös , kuhu ma seda inimest valin , et kas see inimene võiks kõige rohkem esindada noh , neid vaateid , mida ma tahan ja otsustada sellest tulenevalt , nii nagu mina arvan , et on õige otsustada , eks ju , noh , need valdavalt väärtusküsimustest , aga mitte ainult , eks . ja selles olukorras kõige tähtsam asi on ju tegelikult usaldusväärsus . et kas seda inimest , kas ma usaldan teda tegelikult seda tegema , et ta nendes olukordades tegelikult siis teeb sellise otsuse , mida ma arvan , et on õige teha . ja sellest tulenevalt see noh , tegelikult see autentsuse , usaldusväärsuse , need teemad on nagu poliitiku jaoks ääretult olulised . ja noh , mina mõtlen vist , kas ma nüüd universaliseerin , aga ma vist ei ole kohanud sellist poliitikut oma teel , kes siis noh , need , kellel on mingi absoluutselt isiksusest erinev poliitiline nii-öelda avalik roll või profiil , mis ei haaku absoluutselt sellega , mis ta tegelikult on . saate aru , noh , et ta läheb ja müüb hoopis mingisugust teist pilti  kui ta tegelikult inimesena on , noh , me tunneme , eks ju , kõiki , kes Eesti poliitikas on omavahel suhteliselt lähedalt . et üldiselt need asjad , noh , see , milline sa oled avalikus profiilis või avalikus rollis , tegelikult suuresti ongi see , kes sa oled . et need ongi need asjad , millesse sa usud . noh , loomulikult on teatud nii-öelda enesepresentatsiooni eripärad , on ju , mis käivad avaliku rolli juurde , aga muus osas ikkagi tipp-poliitiku roll ongi tegelikult noh , sa elad seda inimesena , et see ei ole mingi asi , et noh , niimoodi sisse-välja lülitada . noh , et kas vahel tuleb mõte peale , mingitel aegadel on tulnud mõte peale , et teeks midagi muud , muidugi . ma arvan , et see on inimlik , et ma arvan , et see vastupidi oleks väga ohtlik , kui nii-öelda inimene on obsessiivselt , näeb , et ainult on üks eesmärk , mingisugune karjääri eesmärk , selle nimel töötab . sest ta poliitikas on väga palju ka juhuslikkust selles mõttes , et seal kujutad ette , et inimene ka karjääri õlitab üles nii-öelda mänguteoorias nagu ühelt pealt liikuda . ei , see sõltub nii-öelda poliitilise turu olukorrast , see sõltub sinu enda erakonna olukorrast ja need asjad võivad olla vägagi subjektiivsed ja enda pingutusest või sooritusest absoluutselt mitte seotud . et ma arvan , et need inimesed on väga õnnetud , kes mõtlevad nagu mingisuguse väga mehaanilise karjääriskeemiga . et nii lihtsalt ka veel eriti noh , meie niisuguses parlamentaarses demokraatias on keeruline mõelda. Ja aga noh , ütleme kõige selle asjaga , et siin läheb niisugune must masendus , eks ole , et tulevad Selveris õhtul ligi ja nad edasi ja ei saa seal see kala ja nõnda . aga küsimus on selles , et ega see poliitikuamet pakub ka midagi , aga ta on väga võluv amet . temas on , ta tegelikkuses on olemas ikkagi väga palju põhjuseid , miks inimesed poliitikasse tulevad ja väga paljudel juhtudel jäävad ja võitlevad selle eest , ideede eest , inimesed võitlevad ka karjääri eest , ka see on poliitika , käib kaasas . paljud on ka poliitikas kindlasti noh , poosi , seda ei saa eitada , et Villu Tamme kunagi ütles , et te olite punkariks hakkasite , et oli harja tegite pähe , et kas oli poosi pärast , ütles muidugi punk on poos , aga kus seda poosi ei ole elualadel , neid jagub . et noh , selles mõttes poliitika pakub ka väga palju rõõmu eneseteostuse mõttes , tagasiside mõttes ja selle mõttes , et sa tunnetad , et noh , sind sellel hetkel on vaja , et inimesed loodavad sinu peale , toetuvad sinule . ja see väga paljudel juhtudel ma olen näinud , kus inimesed ka võtavad vastutuse ka mingis poliitilises rollis , kui arutatakse , kes midagi teeb ja see ei ole sugugi mitte , et inimene trügib ise esile , vaid lihtsalt on selline olukord , kus tuleb see roll võtta ja vedada , et lihtsalt on selline olukord . ma võtan siit kinni , et teised ka ütleks , ma pean nii otse küsima , kas võim on hea tunne ? ma rääkisin eile , meil oli üks ettevalmistav vestlus , meil oli üks tore psühholoog , coach 30-aastase kogemusega juht , just nimelt juhtidega tegelenud psühholoog Victoria Saat , kes ütles , et objektiivselt võim rikub inimest . et ikkagi võimu juures olemine teeb inimese mõõdetult isekamaks , enesekesksemaks , nii edasi , aga  noh , selles mõttes ma saan aru , et iga inimene , kellel teatud võimupositsioon , peab leidma ise need viisid , kuidas neid riske maandada , selleks , et jääda ikkagi ühendusse selle ühiskonnaga , mõista , miks me seda tööd teeme ja nii edasi . aga kui me vaatame praegu seda plusspoolt , seda noh , et kas seal on mingi kick nagu ka selles , et vot mina ütlen seda , mina pean õigeks ja nii läheb . on see hea tunne ? ma ei tea , kas see kunagi on nagu mina ütlen , et üldiselt on see ikkagi üsna koosloomeline protsess . no jaa , aga oma egost me ei saa keegi lahti ikkagi .
No ma ei tea jah , ma arvan , et see minu jaoks ongi seotud väga palju ka sellesama samastamisega , see ego küsimus , aga ma võib-olla ei hakka rohkem sinna laskuma , et pigem on see ikkagi vastutus minu meelest , mida tuleb vaadata nii positiivse kui selle poole pealt , et seda tuleb kanda . et loomulikult on hea , kui sa oled mingite ideede nimel töötanud , pannud neid , koondanud neid , läbi arutanud , pannud paberile , nendele mandaati küsinud ja siis sa päriselt saad neid asju ellu viia , see on imeline , loomulikult . et selle nimel me seda teemegi , et anda see enda panus ja Eestit mingis suunas viia , et aga võib-olla me ei ole rääkinud nagu üldse sellest , et noh , mis võib-olla on nagu eripära , et ka organisatsiooni sees , meeskonnas , kus me kõik töötame ühe eesmärgi nimel , me oleme samal ajal konkurendid . et vot see võib olla ka üks niisugune spetsiifiline keeruline aspekt , noh mida ma nägin näiteks noh fraktsioonis aseesimees olles ja inimestega töötades just , et see on midagi , millega tuleb nagu teadlikult noh neid , seal tuleb ka kasutada nagu selle vaimse tervise noh tööriistu , et me polegi siin sellest eriti nagu rääkinud , et me oleme siin rääkinud kohtumistest valijatega rohkem , aga nagu et noh , vaimse tervise puhul on vaja teadmisi , kuidas seda tervist hoida . Selleks on konkreetsed käitumisviisid , mis ühed viivad ühes suunas ja teised viivad teises suunas , nii nagu see , et kas sa suitsetad või ei suitseta . et ja neid on meil vaja teada ja tunda igal elualal , eriti nendel elualadel , kus töötatakse inimestega , sest seal on stressitase vältimatult kõrge . ja küsimusel , kas võim on hea asi ? No eks inimesi on erinevaid , kui Yoko tõi paralleeli siin fraktsiooni juhtimist , ma olin ka fraktsiooni esimees . et noh , selles töös tihtipeale tuleb tõepoolest noh kõigil teha ühtemoodi ja kui sa juhtumisi ei arva , et see on õige viis isikuna , mida tuleb teha , siis on kahtlemata parem olla fraktsiooni esimees kui siis fraktsiooni liige , kes siis , kellele öeldakse , kuidas tuleb teha , parem on olla ikka see , kes seda ütleb . aga minul isiklikult seda tunnet , positiivset tunnet ei ole . Mind pigem see positiivne kikk on , seisneb poliitikas hoopis muus , et üks on see , et sul on võimalik tõesti midagi muuta ühiskonnas vastavalt sellele , mis sa arvad , et on õige , ehk siis noh , see tulemus , mida sa oled võimeline saavutama . ja teine on noh , tegelikult noh , see action , mis poliitikas on alati , et sa selles mõttes lähed hommikul kodust välja , sul pole aimu ka , millega õhtu lõpeb , et see on aeg-ajalt kohutavalt kurnav , aga selles on ikkagi väga kõva annus hasarti ja adrenaliini ja noh , nendele inimestele , kellele see meeldib , see neile kahtlemata ka meeldib . aga tõsi on ka see , et poliitikas nagu igasuguses juhtimises loomulikult satuvad juhtimise juurde ka need inimesed , kelle kogu ambitsioon ongi olla juht . noh , on meil olnud ministrid , kes siis pärast karjuvad oma alluvate peale , sellepärast et ega nad rohkem midagi muud ei oskagi , kui nüüd hakata kamandama , eks ju , nüüd ma olen kamandaja rollis ja nüüd ma hakkan teid kõiki kamandama , kuna muid erilisi eesmärke nagu enda jaoks seatud ei ole . et küllap on ka selliseid , aga minu jaoks mitte . no demokraatias , liberaalses demokraatias tegelikult poliitikas mingisuguses tipprollis olemine ei anna iseenesest sinu kätte väga suurt võimu . et sellega kaasneb kindlasti ühiskondlik mõjukus ja sellega kaasneb nii-öelda kohustus teatud olulistes küsimustes langetada otsuseid . aga no sellist nii-öelda võimu sellise autokraatse monarhi tähenduses , et ma teen , nagu ma tahan , see tipp-poliitikas olemine ju ei anna või ei peaks andma . ma olen ka näinud lähedalt inimesi , kes naudivad tegelikult seda , et nad saavad otsustada noh , näiteks ma ei tea , selle üle , kes , milline inimene kuhugi edutatakse või kes pääseb valimisnimekirjas ettepoole , kes tahapoole . et kui selline asi pakub inimesele naudingut , siis ilmselgelt ta ei peaks tegelikult olema tipp-poliitikas , kuigi noh , olles jällegi näiteks juhtides erakonda või olles minister , tuleb neid otsuseid ka langetada . aga kui see nii-öelda annab mingisuguse võimust joobumise aistingu , siis see on kindlasti iseenesest väga-väga ohtlik . aga jah , poliitikas üks asi on see , et on action'id ,
aga ma arvan ka, et, et tegelikult, mis on kõige suurem ja kõige, ma ütlen, naudingud pakkuvam, aga, aga, aga mis rahuldust teatud mõttes pakkuv, on see, kui sa suudad läbi selle poliitilise protsessi, läbi selle poliitilise diskursuse, läbi selle suhtluse ühiskonnaga muuta ja loodetavasti positiivses suunas muuta mingisuguseid ühiskonnas kehtivaid sellised alusmüüte. Et see on, ütleme, noh, muuta mingit maksuprotsenti selleks, et eelarve tulupoolt täita. Et see on selline, et ühel päeval tehakse nii, teisel päeval tuleb teine valitsus, teisiti kindlasti see on frustreeriv. Aga kui siiski need, ütleme, mingisugused suured ühiskondlikud paradigmat tõekspidamised, mille muutmine on pikk aega nõudev, väga suurt veenmist nõudev, aga mida nii-öelda tagasi pöörata, ei ole kindlasti mingisuguse ühe valitsuse suva. Et see on ilmselt poliitikas üks kõige rahuldust pakkumaid asju üldse. Aga seda kindlasti ei tee kunagi üks inimene. Absoluutselt mitte. Sa saad anda aga, oma mingi väikse panus. Loomulikult ei tee seda üks inimene, mitte iial. Mm-hmm. Sa oled osa sellest protsessist. Aga ma tulen selle juurde, et võttes kinni, Joko, sinu mõttest, et kui suur on see konkurents. Sest see on tõsi, et kuidas öelda? No, et kui me küsime selle kohta, et kas poliitikuna on raskem jagada näiteks oma vaimse tervise kohta mingeid ongi kogemust infot, mida iganes, et üldse nagu selline haavatavus, mingisugust inimlikust haavatavust välja näidata, sest et me kõik oleme inimesed, me keegi ei toimi kogu aeg 110% peal, me kõik teame seda, aga ometi just kui mõnes olukorras roll kohustab mängima, et ma olen kogu aeg 200% imeline inimene. Et kas poliitikuna ja tipoliitikuna, noh, kuidas ma ütlen, et kui palju sellist kollegiaalsust ja mõistmist on, olgu see siis, olgu kas oma erakonna, oma kollektiivi sees või ka noh, nii-öelda teisel pool seda vahekäiku, et kui jalgpallis on kellelgi lahtine jalalu murdu, on ju, siis vastasvõistkond ei löö samal ajal väravat. Kas poliitikas on nii, et igasugune haavatavus on potentsiaalselt kellegi teise poliitiline kapital ja selle suhtes peabki olema kohutavalt tundlik või kui akuutsena teie seda nagu tajute? Ega see sport nüüd nii Nobel ka ei ole, et siin jäähoki meeskondades on just need kapid, kes sõidavad vastase ründajat vastu poorti, nii et tükid lendavad, et ka seal kasutatakse ka vastase haavatavust ära ja tekitatakse neid haavatavusi juurde, kui on võimalus. Et noh, see võibolla ei ole kõige sportlikum ja üllam ja rüütellikum, aga kindlasti seda kasutatakse. Aga mida mina mõtlesin selle all, et poliitikas on kindlasti selle enese haavatavuse või eriti mingisuguste vaimse tervise probleemide eksponeerimine ja nendega avameelitsemine on teistmoodi kui mõnedel teistel erialadel, mitte kõigil elualadel. Et noh, kui me mõtleme siin, et me oleme näinud küllalt selliseid loovisikuid, kes on tulnud avalikkuse ette rääkimaks, ma ei tea, oma sõltuvusprobleemidest või mingitest muudest ärevushäiretest või noh, millest iganes. Ja no see ilmtingimata ei muuda neid vähem konkurentsivõimeliseks valitud alal. See võib, aga ei pruugi. Aga noh, kui näiteks teie, ma ei tea, teie lasteaia õpetaja tuleb avalikus, et räägib sellest, kuidas ta pidevalt võitleb oma sõltuvusega, mingisuguse sõltuvusega või kuidas ta kogu aeg proovib manageerida oma mingisuguseid ärevuse või raevuhoogusid. Või, no siis tõenäoliselt see tema karjäärile selles valitud valdkonnas teeb üsna kiire lõppu, et keegi ei viivist oma beebit tema hoolde. No see paraku on nii, no, kui ma avamist tegelikult. Ja poliitikas ka, nagu Jevgeni ütles, poliitika on ju tegelikult otsustamise, oluliste otsuste delegeerimine kellelegi, kes hakkab tegema neid sinu nimel, keda sa pead usaldama, et tõepoolest teeb neid nii-öelda adekvaatselt, teeb neid nii, nagu sina tegelikult teeksid. Ilmselt. Ja seal on see ilmselt mõnevõrra nagu keerulisem, riskantsem. Aga sa seod selle ära sellega, et nagu inimene ei oleks, noh, et see just kui viitab sellele, et ta ei ole piisavalt siis usaldusväärne või vastutusvõimeline, aga et kas neid asju on võimalik ju väljendada ka nii, et vastutust võttes? Mitte niimoodi, et ma olen kogu aeg nii hädas, ei, aga näiteks ennast mingis protsessis distantseerides näiteks. Ega nagu füüsiline tervis, et ma ütlen, ma olen haige. Mm-hmm. Et see võib tähendada seda, et mul on, ma ei tea, nohu.
võib tähendada seda, et mul on mingisugune degeneratiivne mingisugune haigus. See võib tähendada, et mul on, ma ei tea, põlvekedra vaistetus. Ega siis ka vaimne tervis on ju tohutu kogum erinevatest võimalikest sümptomitest, häiretest, probleemidest. Et lõppude lõpuks, et see ei ole nii, et mul on kaks võimalikku seisundit inimesel, et ta on kas vaimselt terve või vaimselt haige. Andke nüüd sõna. Anname, Jokol oli ammu käsi püsti, nii et alustame sealt. No mulle siit ikkagi kõlab nagu ikkagi jõudselt läbi nagu seda tabu asja ka, et kuigi me lõpuks jõudsime sinna, et noh see, et ei saagi millestki rääkida, et küsimus on ju selles meie kõigi puhul, et kas me teadlikult tegeleme oma tervise hoidmisega ja parandamisega. Või me lihtsalt sureme püsti jala pealt, kas või minu poolest keset maratoni või kus iganes treeningsaalis, eks. Et see, et minu mõelest peab pigem muutuma tugevuseks, mitte haavatavuseks. See fakt, et inimene oma tervisega tegeleb. Ehk siis, et inimene, kes tunnistab, et kusagil on probleem ja võtab vastutuse selle lahendamise eest. Mitte kusagil ei ole probleem, vaid et meil kõigil on ühel hetkel ärevust. Loomulikult. Iga inimene on kogenud ärevust. Küsimus on, kas me oskame sellega toime tulla. Siin vestluse alguses Urmas mainis tugevaid emotsioone. Meil kõigil on tugevaid emotsioone. Küsimus on, kas see on nagu tuli, eks ole, et kas nad soojendavad või nad põletavad. Et kas me otsuseid langetame siiski oma mõistmisvõime intellekti põhjalt või me langetame emotsiooni põhjalt. Et minu meelest siin just nimelt see ühiskondliku diskursuse muutmine, millest Sven rääkis, milles ka meil kõigil on võimalik olla osalised, on ka tõdeda, et kõikidel inimestel on vaimne tervis ja selle seisund on erinevates eluetappides tingituna ka meie käituvusest, meie DNA-st, meie keskkonnast, vahel nii, vahel naa ja me peaksime saama teadlikuks, kuidas seda tervist hoida. Urmas. Nüüd mitu küsimust. Üks küsimus, millele jäi meil õhku, sa küsisid, kas võim rikub inimest? Nii. Väga oluline põhimõtteline küsimus. Ja ma arvan, et üldreeglina, et kas ta muudab inimese niisugust isiksust, et see võib olla erinev, aga on kindlasti mõjutav. Ma arvan, et seda ei ole. Selles mõttes on väga hea, et võim perioodiliselt vahetub inimeste vahel ja ammugi veel on probleem, kui mingi erakond jääb väga pikaks võimu kollektiivse nähtusena. Et nüüd teine küsimus, mis oli see, et kas Eesti poliitikas ollakse sellised nagu Sven maaliselt kirjeldas neid jäähoki mängijaid, kes seal sõidavad siis bordedesse 11. Et no, Eesti poliitika on selles mõttes veidike leebem, et kui meil on majoritaarne valimissüsteem, siis tõepoolest võitlevad omavahel inimesed väga selgelt parlamendi valimistel, kus on konkreetne üks või kaks peakandidaati, kes inim hääli saab ja siis on tegelikult enda siis kvaliteete tõestamine, aga paraku käib selle juures ka siis vastaste või konkurentide kvaliteetide nõrgendamine. Meil võitlevad ju suures plaanis ikkagi erakonnad, mis tähendab, et nii-öelda see võitlus on, ma arvan, intensiivistunud, pinge on kasvanud, selles džunglis, ma arvan, haavatud loom ellu ei jää, tuleb nii-öelda ka organisatsioonilises tähenduses, aga seda, et öelda nüüd, et kui on ka kellegil on väga halb olukord või inimene on väga kaitset, väga isiklikel põhjustel, et kas seda kasutatakse ultimatiivselt konkurentide poolt ära. Ei, ma arvan, nii julm see Eesti poliitika ka ei ole. Ma tean mitmeid juhtumeid, kus tegelikuses, kus noh, inimesel on antud hetk, oma hetke võimalus. Nii et selles osas ega see küsimus, mis puudutab nüüd neid, ma saan aru, mida ütles Joko, et kõigil meil on tegelikult on oma on see väga suur stressikeskkond, kõigil on, ütleme see, mingil hetkel on majoorsem, mingil hetkel minoorsem, et see on, me kõik oleme seda ju läbinud ja see on loomulik. Ja kui ka kellegil on raske ka mingis, noh, ütleme, nii-öelda diagnoosi mõttes, siin ei ole midagi äbeneda, midagi öelda, et see on midagi, noh, ta inimest diskvalifitseerida. Aga ma sain aru, mida ka Sven ütles, et Winston Churchill teisel ametajal oli, sai insuldi ja ta oli vist üle poole aasta oli ta oma siis suvekodus, kus ta õppis uuesti rääkima.
kui see asi oleks avalikuks saanud Ühendkuningriigis , tõenäoliselt oleks ta Ühendkuningriigi peaministri kohalt lähemate päevade jooksul maha võetud ka . Kui siis külma sõja alguses valitsusjuht õppib uuesti rääkima ja õppis uuesti rääkima ja oli veel ligi 3 aastat Ühendkuningriigi peaministri ametis . No ilustate , sõbrad , seda pilti , et nii poliitikas kui nii poliitikute ringis kui ajakirjanike seas , poliitikaajakirjanike seas öeldakse ikka , et logisev hammas lüüakse välja . seega on 2 varianti , kui teile hammas hakkas logisema , tuleb suu kinni hoida , et seda keegi ei näeks või siis tuleb see hammas ise välja tõmmata , enne kui see välja lüüakse , sest no kui välja lüüakse , on igal juhul valusam . ja siin on minu meelest noh , 2 asja , esimene on see , et poliitikas ei ole võimalik tunnistada viga . noh , ma Jokoga olen nõus , et see peaks muutuma diskursus nii . aga teisipidi , ega mina ka kodanikuna ei taha , et need juhid , keda ma olen delegeerinud juhtima , et nad teeksid vigu , ma siiski tahaks , et nad neid ei teeks . ja selles olukorras , no me näeme seda ju väga tihti ja me oleme kõik ka selles olukorras olnud , et kus noh , ega midagi , need asjad ikka lähevadki ju metsa ja siis ju võiks lihtsalt öelda , et läks nii , teeme järgmine kord paremini . aga seda tegelikult kultuuri ei ole , seda kultuuri ei ole kogemuslikult , sellepärast et seda karistatakse , mitte ei premeerita . ja teine noh , mis on nüüd sellega seotud , ma arvan , et kõige suurem , võib-olla see on ainult minu isiklik kogemus , aga minu isiklik kogemus kindlasti ja paari teist kolleegi , keda ma olen ka kõrvalt selles olukorras näinud , on see , et kui sina oled see logisev hammas , et ajakirjandusel või noh , avalikkusel laiemalt tekib selline noh , me nimetame seda hagija instinktiks , et see loom nüüd tuleb maha murda ja siis noh , siis hoitakse seda survet noh , niimoodi nädalate ja kuude kaupa ja selle eesmärk isegi noh , mitte võib-olla noh , nii-öelda , et keegi nüüd lähme lööme selle maha , et keegi otsustab , vaid see tundub , et noh , et see on õige asi , nüüd tuleb siin ikkagi lõpuni siin tõde selgeks saada . aga selle noh , tulemuse mõttes eesmärk on inimene isiksuslikult ära murda , et ta läheks katki ja astuks tagasi sealt , kus ta on ja see tihti ka juhtub . ja mõnes kohas , kuna poliitika on ka professionaalne kunst , siis seal , kus me juba näeme ette , et see juhtub , et siis tõmmatakse sammas ennetavalt välja , et ja noh , neid kohti on hästi palju , noh , ma ei tea , näiteks meie ühisest ajast Urmase Sveniga , kui Keskerakonna üks minister ebaõnnestunult kõneles seal NATO rollist , siis samal õhtul ta enam minister ei olnud , sest me kõik teadsime , mis edasi toob , et oleks võinud veel 2 või 3 kuud seal vastu pidada , lõpuks oleks ta ikkagi pulbriks ära tehtud . Nii et parem on see hammas kohe välja tõmmata , et... küsimus on , et kas poliitikas kasutatakse vastase psühholoogilist survestamist selleks , et saavutada oma eesmärk . no ma arvan , et mitte ükski poliitik ei ole selline , kes väidaks , et ei , poliitikas psühholoogilist survestamist ei kasutata . vastase psühholoogiline survestamine on üks põhilisi poliitilise võitluse vahendeid . aga noh , Ameerika poliitikat vaadates näiteks on väga huvitav vaadata just nimelt ütleme , et ega siis lõppude lõpuks ka , kui me mõtleme , ma ei tea , piloot , kes peab minema kokpiti juhtima lennuki edukalt punktist A punkti B ja tooma ta sellele ilusti maapinnale , nii et lennuk on terve ja reisijad on elus . et on terve hulk füüsilisi ja ilmselt ka vaimseid probleeme , mis diskvalifitseerivad selle piloodi , mis ei luba tal sinna kokpiti astuda ja väga headel põhjustel . ja on terve rida haigusi , mis teda ei diskvalifitseeri . et selles mõttes ei ole see asi , et kui inimesel on vaimne probleem , siis ta ei saa olla poliitikas juht või siis ta ei saa teha üht või teist tööd . küsimus on , et milline probleem see on ja teatud probleem , teatud raskusastmega probleem kindlasti teatud rollide mõttes on diskvalifitseeriv , et sellest ei saa üle ega ümber . no teatud probleemid on kindlasti ka edasiviivad . vot ma pean selle korra välja tooma , sest et noh , et kui meil käivad läbi metafoorid ikkagi logisev hammas ja noh , mis ma saan aru , mingis kontekstis on kohane , aga et lihtsalt , et tõmmata nagu selge joon sinna , et üks asi on viga , üks asi on mingi haavatavus ja teine asi on stigma , on ju . et ma ei saa muud moodi , sest toon isikliku näite , eks ju , kirjutasin mõned kuud tagasi ise oma isiklikust vaimse tervise kogemusest vägagi paljastava artikli , mis sai enneolematult populaarseks , pidi olema Vikerkaares , lõpuks oli igal pool .
ja ise endale ma ütlesin selle kohta , et noh , mõtlesin , et kas ma nüüd tahan enda kohta nii palju avaldada või ei taha ja mõtlesin , et kurat , noh , presidendiks lihtsalt ei saa , noh , okei , presidendiks ei saa . noh , et saad aru , et mingis mõttes ma mõtlen eos läbi , ma olen filmitegija , ma olen absoluutselt teise eluala inimene , aga ma ju ka kaardistan seda , et kas see , kui ma tunnistan , et vot ma jõudsin selles vanuses sellise diagnoosini , kas see diskvalifitseerib mind kusagilt ja ma aktsepteerin , et see võib nii olla  aga ma küsingi teilt , noh , et kui ma ise , ma võiks tuua psühhiaatri tõendi , mis tähendab , et ma täna saades asjakohast ravi olen nagu 6 korda asjalikum ja elutervem inimene , kui ma olin siis , kui mul seda diagnoosi ei olnud , eks ole . mis te ütlete , kas see siis diskvalifitseerib mind , kas ma olen nüüd vähem usaldusväärne sellepärast , et ma olen avalikult tunnistanud , et mul on mingisugune vaimse tervise väljakutse ? Siin ongi oluline see , et poliitiku võtavad tööle 1000 tema jaoks tundmatut või 10 000 tema jaoks tundmatut valijat , kes tõenäoliselt ei hakka detailides tutvuma sellega , kas , millised on need psühhiaatrite hinnangud sellele , kui palju ta on nüüd täna tervem , kui ta oli aasta tagasi . et ja loomulikult ühiskonnas eksisteerib see stigma absoluutselt . ja noh , teine asi , et meditsiiniandmed loomulikult on ka delikaatsed isikuandmed , et kui palju neid nii-öelda inimene vabatahtlikult tahab jagada laia avalikkusega ja kui palju mitte . et ja , aga noh , paratamatult see nii-öelda ühiskondlik taju , et kui tal on probleeme seal valdkonnas või niimoodi , et noh , ütleme seal kindlasti nii-öelda see vaimne tervis erineb mõnes mõttes selle taju mõttes füüsilisest tervisest . et noh , keegi ei ütle , et kas ma usaldaksin ikka nagu selle , ma ei tea , kes oli see saksa pikaaegne Schäuble . Wolfgang Schäuble , eks ole , ratastoolis mees , et kas ta võib ikka Saksamaa eelarvet seal kokku panna , eks ole , noh , see , aga kui tal oleks olnud mingisugune täpselt teadmata ladinakeelne diagnoos vaimse tervise sfäärist , et ma väga kahtlen , kas valijad oleks seda samavõrd hästi vastu võtnud . et selles mõttes see ühiskondlik stigma eksisteerib paratamatult , me peame seda täna tunnistama , et kuidas nüüd seda muuta . ja noh , kas seda on võimalik kiiresti muuta või kas see on vajalik , no see on nüüd järgmine arutelu teema . kas keegi täiendab ? mina küll ei kriipsuta elavaid inimesi maha , et ütleme , see loogika nüüd noh , me alati võime öelda , et diagnoosid , kõik see muu , kõik me saame aru , need mööndused teha , aga terviseprobleeme on Eesti inimestel , on füüsilise tervise probleeme , on vaimse tervise , nagu sa ütlesid , väljakutseid on olemas , on rahvastikus läbivalt . see , et on inimesi , kes on seda ka avanud , on , võib avalikus poliitikas olla , et kas see on , ma arvan , et ma eristan siin seda ära , et üks , kui me kõneleme Ameerikas , kus on väga nagu suur võitlus a la president , eks ole , et noh , tal on see mõeldamatu , et inimene , kes peab tuumanuppu vajutama , ju see ühiskondlik kontroll on väga noh , nii-öelda nulltolerantne võib selles osas olla ja küllap seal on ka oma põhjendused sellele puht objektiivselt , jättes kõrvale lihtsalt ühiskondlikud hoiakud . aga ma arvan , et eks need hoiakud ühiskonnas on ka muutunud , et kui valijad seda aktsepteerivad , et nad näevad , et ka inimese avameelsust ja seda noh , tagasisidena mõtestavad , ma ei näe seal nagu ütleme nii olemuslikult diskvalifitseerivat , et inimese vaimse tervise probleem kui niisugune välistab tal olemast , ma ei tea , kandideerimist parlamenti või linnavolikokku , mitte nüüd nii-öelda , ma ei mõtle mitte õiguslikult , aga selles mõttes , et ta on ühiskonna stigmatiseeriv hoiak muutub . ma arvan , et see ühiskonna stigmatiseeriv hoiak on väga tugevalt , nagu me alustasime vestlust , poole inimpõlve või põlvkonnaga muutunud , siin ei ole midagi veidrat selles . ei , aga Ameerikas on ka teistpidiseid näiteid , et kui me mõtleme 2 aastat tagasi Pennsylvanias vist oli John Fetterman kandideeris senatisse , sai kampaania kestel insuldi ja võitis need valimised , on täna senaator , väga edukas senaator . tema vastaskandidaat muide oli tuntud teledoktor Mehmet Oz , keda ta võitis valimistel . nii et noh , see on põhimõtteliselt võimalik aga noh , me ei saa eitada , et teatud mõttes vaimset tervist ümbritseb stigma , mis füüsilist tervist samal moel ei ümbritse ja see kindlasti on nii-öelda noh , poliitikas ka üks faktor . no samas koht , kust me vestlust alustasime , oli see , et kuidas siis öelda , et inimesi valitakse väga erinevatel alustel , eks ole . ja sellest johtuvalt ma küll vist enda poolt selle stigmaga võitlemiseks tahaks julgustada vist seda , et kõik ju sõltub jälle sellest , et kuidas sa suudad oma tugevustele mängida . ja ma arvan , et hea juhi või usaldusväärse inimese tunnus on ikka see , et sa tunned iseennast sealjuures nii oma nõrkusi kui oma tugevusi , sa tead , millele panustada , kus küsida abi , mida kompenseerida . et aga see , et see , kuidas öelda , ma arvan , Sven , see , kuidas sa ütled , et on asju , mis diskvalifitseerivad ja on asju , mis seda ei tee
et see on kahtlemata adekvaatne ja ma lihtsalt loodan, et see piir nagu nihkub mingis mõistlikus suunas, et me ei üldista enam. Et kõik diskvalifitseerib vaid. Aga me kindlasti ka ei ütle, et mis tahes vaimne probleem ei tohi inimeselt takistada saada peaministriks. No seda me ka kindlasti vist ilmselt mitte keegi ei ütle, eks ole. Ei, muidugi. Ja samas me ütleme, et on terve hulk vaimse tervise probleeme, mis ei peaks olema kuidagi segavaks faktoriks selleks, et ka edukalt teha poliitikat. No tuleb võibolla siin ikkagi siis ka toonitada, et ka vaimse tervise häired tulevad ja neid ravitakse ja nad lähevad mööda. Et selles mõttes siin võibki jääda mulje, et kui midagi on, siis nüüd nii on, eks ole. Et minu mõelest ka see sinu lugu, et see oli mõnes mõttes ju väga poliitiline tegu, mis sa tegid, et sa sellest rääkisid. Ja sa ütlesid siin ka võibolla, et inimesed mõtlevad, et kui rääkida isiklikest asjadest, siis reeglina inimesed samal ajal mõtlevad enda kogemuse peale, mitte selle kogemuse peale, kes räägib. Kuigi poliitikute puhul võibolla võib mõelda, et see on kuidagi erinev, aga üldiselt ju see, mis on väga isiklik, on ka väga üldine. Ehk siis me kõik kuskil tasandil oleme seotud, meil on ikkagi sarnased baasvajadused ja me toimime inimestena sarnaste printsiipide alusel. Et selles mõttes ma arvan, et kui inimene, kes tahab ühiskonda panustada ja ta on suuteline sellel teemal kõnelema ja aitama ka seda diskursust avada, muuta meie ühiskonda rohkem selles mõttes ausaks, et eksimine kui selline võib vahel ka kus juures olla aksepteeritav. Siin Jevgeni rääkis, et ei tohi kunagi eksida ja ei tohi vabandust paluda. Et koolis me teame, et õppimine baseerub näiteks sellel, et sa küsid, võibolla arvad valesti ja siis saad teada, et tegelikult oli teisiti. See on kõige tõhusam õppimise viis. Kui me eos välistame need protsessid, ma saan aru, jah, tipp-poliitik üldiselt me eeldamegi, et ta teebki õigeid otsuseid ja meil ongi kõrgemad standardid, sest need mõjutavad meie kõigi elu. Aga see, mida ju oodatakse mingitelt inimestelt, see peegeldub ka mingites teistes valdkondades, mingites... Et see me kõik oleme ühe osa ühest ühiskonnast, et ma arvan, et ikkagi seda piiri tuleb nihutada ja seda stigmat tuleb maha võtta. Ma olen ka sellega nõus, et võibolla, et niisugune käsitlus eksimatusest poliitikast kui tugevusest, ma ei ole kõndel, kas see on esiteks relevantne inimeste jaoks veenev, eks ole, et on selge, et kõik teevad vigu. Et valijad teevad ka vigu, valitavad teevad vigu, poliitikud oma tegevuses ja ma arvan, et see pagan vastupidi näitab mingitki pidi ka ajas ju inimese kvaliteeti, kui ta on võimeline tegema relevantset tagasidet oma varasemate otsustega uue juhtimisinformatsiooni pinnalt, et ma ei arva, et see oleks niisugune diskvalifitseeriv nähtus poliitikus. Nimeta mõni viga, mida sa oled avalikult tunnistanud. See maksuküür ja siis... Palju, need asju on palju, omal. Pensionireform. Konkreetselt, aga ei ma arvan, et põhimõtteliselt absoluutselt, ma usun, et maailm on näinud ja kindlasti ka Eesti poliitika näeb selliseid juhtumeid, kus inimene avameelselt räägib oma probleemidest, räägib sellest, kuidas ta nendega tegeleb, kuidas ta neist üle saab ja lõpuks nii nagu et haiged inimesed on teatud haigused, millest paranetakse, on teatud haigused, mille puhul paranemine võtab kauem aega ja on keerulisem ja on teatud haigused, mis on ka progresseeruvad, millest ei paranetagi ja nii edasi, selles mõttes me, et millegi pärast teha arvatakse, et see vaimne tervise probleem, et see on mingisugune hästi selline monoliitne nähtus, mida ta kahtlemata ei ole. Aga ega teine asi on ka see, et ega tervise andmed on delikaatsed isiku andmed, mida kedagi ei saa kohustada oma tervise lugu kellegagi jagama, kui ta seda ei soovi ja selleks on väga head põhjused, et nüüd nii-öelda lausaliselt kutsuda üles, et kõik poliitikud või kõik avaliku elu tegelased või kõik tippjuhid, et laotage oma vaimse tervise, ma ei tea, haigusloo tavalikkuse ette ja siis, et see ei ole see, see, see,
kedagi kapist välja kista. See ei ole ka nagu õige. Mm-hmm. Ja, et loomulikult ma arvan, et üleüldiselt on hea, et see paradigma muutub selles suunas, et me ei nii-öelda ühe ülbalistud käsitle neid vaimse tervise probleeme ja me ei stigmatiseeri vaimse tervise probleemidega tegelevaid inimesi mingisuguste, ma ei tea, mis halvustavad märksõnadega ja nii edasi. Ja et me tegelikult saame aru, et on terve hulk asju, mis ei peaks olema probleemiks ühes või teises eluvaldkonnas edukas olemiseks või osalemiseks. Aga no, samas ei tähenda seda, et me peaksime nii-öelda vaimse tervise osas tegema mingisuguse nüüd sellise möönduse selle sama tervise andmete delikaatsuse osas. Öelge mulle, kas ma mõtlen õigesti, kui no, meil on siin, ma näen psühhologe. Kes võib-olla peamiste peast välja tulla? Ei vastupidi, kui sa tähelepanu kuulasid, et siis ma ütlesin enne just nimelt, et me keegi ju ei arva. Et oleks nii, et võiks öelda, et mis tahes vaimse probleemiga maadlev inimene võib olla peaminister. See ei ole ju ka see, mida me tahaksime öelda. Mm-hmm. Sest öelge mulle, kas on tõsi, meil on siin kindlasti mõni psühholoog, kes saab kinnitada, kui paljud inimesed muidu on kogevad populatsioonist depressiooni mingil hetkel elus. Iga neljas või? Iga neljas on ju. Minu arust oli. Jah. Ma lihtsalt kontrollin, et ma üle ei pane. No, me ärme hakka muid diagnoosi siia juurde tooma, aga et kas me võime öelda, et Riigikogu saal on samamoodi läbilõige ühiskonnast? Et meil ei ole põhjust nagu eeldada, et see koosseis seal on kuidagi teistmoodi veelitaarne, vaid et need samad väljakutsed, mida me näeme üldises populatsioonis, ilmselt me näeme neid tegelikult samamoodi seal saalis. Okei, okay. Arvad päriselt ei. Ei, no või võtta kas või see sama teine pool ärevus. Mhm. Kindlasti seal on neid liigse sooritusvajadusega inimesi keskmisest rohkem. Mulle küll tundub oma kogemust vaadates, et ma arvan, et absoluutselt tõenäoline. Ma usun, et ka absoluutses poliitika tipus suurus hullustuse all kannatavaid inimesi on rohkem kui populatsioonis keskmiselt tervikuna. Et kindlasti mingid asjad on üleesindatud ka poliitikute seas, aga no üleüldiselt ja ma arvan, et nii terveid ja haigeid ja tarku ja lolle ja laisku ja virku ja neid on poliitikute seas no, umbes sama palju proportsionaalselt kui on ühiskus tervikuna. Ikka on nii, et terved ja haiged ja targad ja lollid. Ja rikkad ja vahest ilusid ja koledad. Absoluutselt, jah. Ja. Ja. Aga see, ei, selles mõttes see on loomulikult on grayscale, et see on nagu kontinuum, see ei ole kindlasti nii-öelda binaarne vastandus. Aga noh, meie hulgas paraku on nii-öelda, meil on pikemaid ja lühemaid ja blondimaid ja brünettimaid, aga et lõppude lõpuks ma ei usu, et see poliitik on selles mõttes niivõrd eriline valdkond, et sinna jõuaksid väga teistsugused inimesed kui meil üldiselt tänaval vastu tulevad. Jürgeni? Ja inimesed on sarnased. Lihtsalt ma arvan, et tegelikult noh, need stressiga seonduvaid vaimse tervise probleeme, depressiooni on kindlasti rohkem, eriti tipus. Omaette küsimus on, et üldiselt on sellel alal need, kes püsima on jäänud, on üsna hästi suutnud sellega toime tulla, võib-olla paremini kui populatsioonis keskmiselt. Aga see, et see on tegelikult tõsine nii-öelda kutsehaigus, on minu jaoks küll ilmselg. No nii, meie aeg hakkab lõpuni tiksuma ja mul tegelikult oli siin väga peen plaan võtta aluseks veel peaasjade vaimse tervise vitamiinide kampaania. Küsida teilt iga ühelt, et kuidas teie oma vaimse tervist toetate une ja liikumise ja kõige muuga, aga õnneks või kahjuks me ei jõua seda vist täna teha, nii et inimesed peavad jääma ootama neid kroonika intervjuusid teiega, et kes täpselt kus kalal käib ja milline hobi teda niimoodi enda keskmes hoiab, sest mulle tundub, et me võib-olla jõudsime isegi universaalsemate küsimusteni, nii et ma väga-väga tänan teid selle eest, et te täna siia tulite, et te selle teema lahti rääkisite. Teeme aplausi, palun veel. Aitäh. Ja tänan ka kõiki kuulajaid, kes te olite siin arvamusfestivalil kohal ja neid, kes meid järgi kuulavad. Mina olen Marta, kõike head teile!